Peb xauj lawv lub cabin pw, lub cabin no muaj plaub lub txaj. Ib lub no, tsoom lub no puas tau yog queen a yom no na. Ntshe tsis tau yog queen, zoo nkaus tseem me zog queen thiab a. Ho peb lub me me no, tab sis lawv tsis muaj toj hauv ncoo li, tsis tau yuav toj hauv ncoo. Tuaj tseem yuav nqa kuv lub hij tuaj thiab, ntshai tsam pliag lawv tsis muaj hij, tab sis lawv muaj hij lawm. Nqa lub tsu ua mov, nqa txhuv, nqa lub tsu ua mov no tuaj ua zaub. Ces qhov no ntsia sab nraud view na, zoo nkauj kawg. Tuaj nuv ntses tab sis mas hnub no los los nag ces wb los check in ces los nyob hauv no ntej. Muab kuv lub me nyuam hij no los tso, lawv twb muab ob lub hij no tso ib pliag tej zaum tsev sov. Ok. No ntawm lawv teb chaws no tsis muaj cabin, tsis muaj tsheb, tsis muaj tent, tsis muaj dab tsi li, tsis muaj neeg kiag. Ces muaj ib yig ob yig ntawd ntxiv rau wb ces peb yig, ces ntxiv rau ib yig lub cabin ntawd ces plaub yig xwb. Los kuv pom li, cas ua rau kuv nco nco nej, kuv tsis tau lug nqa dej na, tsis xav tom tsis tuaj. Tus no ib leeg xwb tus no. Sim tod sim tod, pom tod tsis tod ces los pais, tsis tod. Ok, ces peb los ua mov, ob leeg ob cup xwb os, los kuj ua peb cup lawm. Ua peb cup os. Ces kuv lub tsu no txaus peb cup ces ua peb cup xwb. Nqa txhuv tuaj thiab os. Ces nqa tau dej tuaj thiab. Koj tso qim cua thiab. Muab tua. Tso txhuv tso, ua mov ces, ua mov kiag ces yuav pais da dej. Pais da dej los ces yuav los nyob chill npas yas kam ces ib pliag ces yuav pw lauj. Tsam noj mov. Hnub no los ua tod ne, qhov tais. Ok, lub tod yom. Ntau zog. Ub, lwm hnub resort, resort lub nram no, lub nram no tshiab dua. Thiaj li ok. Koj puas ua zaub tam sim no los ib pliag mam ua na? Ib pliag mam ua. Rau dej, rau dej peb. Ok. Ces ib pliag ces mam li los saib mov na. Ok, sib ntsib dua, bye bye. Nyob zoo os. Peb los ua hmo noj na, nqa qaib tuaj ces hmo no, hnub no ces los los nag mus nuv tsis tau ntses os, los mus sim sim ntses tsis tau ces no no cuav loj ces wb los, ces wb los ua hmo noj twb ua mov siav lawm ces tab tom yuav los hau nqaij qaib xyaw cov taub maum no. Ces kuv aib huam nav tab tom los ua. Peb tus qaib tseem khov aij. Tus qaib tseem thau tuaj, tus qaib tseem muaj ntsis khov aij os. Ua tau txom txom nyem xwb os. Wb yeej muaj los cam thiab tab sis mas tseem muaj ntsis khov aij. Hau kiag rau hauv lub lauj kaub mov es tsis ua mov lawm. Hauv lub lauj kaub ua mov ces ua mov tib si ces los mus saib cov mov no. Cov mov xum lawm, siav. Peb khaj mov, tuaj cov mov mas ntxim qab tiag. Ib pliag ua tau zaub ces mam li los noj hmo. Ok, sib ntsib dua lawm li. Sib ntsib dua. Nyob zoo na. Kuv Lawv thaub ua nqaij tag ces lawv ua taub, rau nqaij qaib noj thiaj li qab. Taub maum, taub maum. ขอบใจเธอที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา Koj muab kuv lub ntaub ua li ko yuav cas. Tog miv miv os. Khe ua no mus saib, ib pliag ua tau los mam li. Zaub mov tiav tag na, ces kuv tus hlub tab tom los npaj kua txob rau nws noj. Tab tom los npaj kua txob rau nws noj. Tsis nco qab nqa tshuaj khib tuaj ces hlais hlais xwb yom. Tsuav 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 yom. Peb cov zaub mov, peb cov zaub thiab cov mov twb complete no, peb cov zaub tsuas npau. Li ntawd xwb, ib pliag noj kua txob tiav. Npau li cas? Npau nplis nplhus. Los yog npau nploov nploov. Tsis paub, tab tom ua kua txob qab qab na. Tus no ua tau kua txob na, ces wb tab tom noj mov, nws ib tug ncej puab kuv ib tug ncej puab os. Qab, qab los? Ces dos mov wb tshuav peb no. Txhob rau ntau li ko. Kuv noj tsis tau kua txob ces kuv tsis noj kua txob, noj plain no. Peb tais mov zaub mov puas ntxim qab thiab. Dos mov los los. Nej paub tias nej tuaj nrog peb noj. Noj deb deb. Kaum xwb. Ok, nrog wb noj mov na. Noj mov. Tus no noj tais tom, tus noj tais no, nws ua nws tais kua txob. Ib lauj kaub no, ib me nyuam lauj kaub mov thiab. Ok, bye bye. Wb noj mov, qab tiag tiag. Qhib, kub kub a. Kuv tus mob xav fais rho. Wb noj mov, wb noj mov ntxog, nqaij qaib xyaw taub maum, ces wb noj tais kua txob, qab tiag. Thank you daddy. Noj mov, noj mov na. Sib ntsib dua.